بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله, тахана вай, иншааллахӀ, мархий бутт, мархий бутт вайна дӀаболабелла, алхьамдулиллахӀ, сийлахьчу АллахӀа иман, тавфикъ лойла вайна, сийлахьчу АллахӀ Дала аьтту бойла вай, оккха мархий баттахь доьналла долуша, иман долуша, Ӏилманехь са долуша, Ӏибадатехь са долуша, чекхдовла иман, тавфикъ лойла-кх вайна сийлахьчу АллахӀ Дала. А тахана яра марха дастале, марха дастале иштта долуш долу цхьа сахьт, ши сахьт хьажа а хьаьжна, дехьа а, сехьа а. Ткъа вайна жимма Ӏилман мажлис хир йолуш, вайна пайда а хир болуш, тӀаккха вай иманехь са довр долуш, вай Дала а, Делан Элчано бохучун герга а гӀур долуш, тӀаккха иштта нийят долуша дӀайолийна мажлис ю яра, мажлис хӀора суьйранна, иншааллахӀ, я хьовсур ду вай, 5 даьлча. ТӀаккха Меккера хенца 5 даьлча, Меккера цӀахь, Турцехь цхьаъ хуьлу кхуза. 5 даьлча мажлисе хьовсур ду вай, мажлис хьадис мажлис хуьлуьйтур ю вай окху шарчохь. Хьалха шарахь вай марханах лаьцна дуьйцуш, цхьацца аяташна тафсираш деш, иштта дӀаяьхьира вай мажлис, окху хенахь яра вай примерно. Ткъа вай окху шарахь, иншааллахӀ, и мажлис хьадис мажлисе хьовсур ду вай. ТӀаккха мажлис ас хаьржина долу жайна, иза Мухьаррар фил хьадис олуш долу жайна ду. И хьадис ша фикъхангахь деана долу хьадисаш дуй, дукхах долу хьадисаш, цу тӀехь далийна ду, 1300 сов хьадис ду цу тӀехь. ТӀаккха и хьадисаш массо а бусулба стагана хаа дезаш дуй, хаза дезаш, тӀаккха талла дезаш хьадисаш ду-кх уьш. Делан Элчан къамел ду иза, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дин дуьйцуш, де динна хьадосуш, дакъа Дала Къуръан чохь бохуш дерг хьадосуш веана ву вайна ма хааре. Цунах вай мархий баттахь Ӏибадат ду кхера. Ӏибадат ду, Ӏилман мажлисехь хан дӀаяхьар Ӏибадат ду, мархий баттахь муххале. Ткъа цунах вайна цунах пайда хир буй, хиларе са а туьйсуш, вай мажлис дӀахьур ю Дала мукъалахь. ТӀаккха шена ладугӀу луучо ладугӀур ду, яра мажлис чу а кхуссур ю шуна, скорее всего. ТӀаккха яра мажлис цхьа 30-40 минут, может, жима дукхах хила а мега шуна, может, 50 минут. ЦӀена хьадисаш дуьйцуш, хьадисаш деша а доьшуш, цунна маьӀна деш, гочдеш, цунах кхета а хьовсуш, дукха а ца дуьйцуш, гондахь хьадис хьаоьцуш, иштта и хьахдеш, эр ду-кх вай, хьадис хьахдеш дӀагӀур ду вай. Дукха, цу гондахь дукха къамелаш ца деш, ахкамаш ца дуьйцуш дуй. ТӀаккха и хьадис хезнарш хир ду вай, хьадис девзинарш хир ду вай, цуьнца Ӏамал йинарш хир ду вай. ТӀаккха иштта цу тӀехь дӀахьур ду вай. И жайна ша, Мухьаррар олуш долу жайна, цунах лаьцна аьлча, Мухьаррара иза Булугъул Марам санна, Булугъул Марам санна девзаш жайна ду динехь. ТӀаккха Ахьмад ибн Хьанбал мазхабехь болуш болу Ӏелимаш нахана гергахь а, цара шайн фикъхана цхьа тӀетевжаш, шайн фикъхана тӀетевжаш жайна ду иза. Шайн фикъхана тӀетевжаш жайна ду иза. ТӀаккха яра жайна язйина волу Ибн Абдил-ХӀади, Хьанбали ву, мазхабе Хьанбали волуша, тӀаккха баккхийчарах Ӏелим саг волуша, цунах доцца аьлча, иза Ӏумар тӀаьхьенах волуша, радияллаху Ӏанху, Ӏелим саг ву, тӀаккха али Къудамах хилла ву иза, али Къудама, Къудамат ала вайн бевзаш бу, церан доьзал Ӏелим нах хилла, Ӏелим нах хилла, тӀаккха и Ӏелимаш нахана юкъера Ӏелим саг ву кхера, ворхӀалгӀа, то есть бархӀалгӀа бӀешарчохь хилла ву иза, 705-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла. То есть 705-й дуьнен чу ваьлла ву иза, 40 шарахь боьхна а вац иза, иза 40 шаре валлалц, 744-гӀа шарахь дӀакхелхина а ву иза. Почти 40 лет ваьхна-кх иза. 40 шаре валлаза хилла иза, цо инзаре дукха жайнаш ду язйина вайн ма хааре. Иза 100 жайне хьалакхочуш жайнаш ду цо язйина. ТӀаккха иза Ибн Таймия заманехь хилла ву-кх иза. Ибн Таймия цуьнан шайхашах шайх лоруш ву. ТӀаккха хӀу оцу Миззи цуьнан шайх лоруш ву, Хьафиз ал-Миззи, Миззи. ТӀаккха ша хьадис Ӏилмангахьа, къирааташкахь, Къуръангахьа специализироваться деш, ТӀаккха ши кхангахьа специализироваться деш хилла Ӏелим саг ву иза, воккха Ӏелим саг ву-кх иза, цу заманахь. Вайла 600 шо хьалха хилла Ӏелим саг ву-кх иза, старый жайна ду, относительно старый жайна ду. Иштта хьал ду, жайнах лаьцна, жайна яздинчух лаьцна, аьлча доцца аьлча боху вай, вайна коьрта хаа дезаш дерг. ХӀун ду, мичара доьшуш ду, мичара хьаоьцуш ду, адамана хаийта дуьйцуш ду, кху Мухьаррар аьлла долу жайна ду, Ибн Ӏабдил-ХӀадис язйина. Иштта хьал ду. ТӀаккха цо и хьадисаш ду йоккхучуьра, чуьра хьадисаш цо Бухари, Муслим чуьра, имам Ахьмади Муснад чуьра, тӀаккха Сунанаш чуьра хьаэцна хьадисаш ду уьш. Ахькамашах хьакхалаш долу хьадисаш дуй, масалан, хьарам, хьанал, бусулба сагана довза дезаш долу ахькамашах хьакхалаш долу хьадисаш дуй, уьш ду цо хьаэцнарш. Цундела вай хьалха ладугӀуш хилчарна хаьа иза, вай, масалан, Ӏумдатул Ахькам бохуш долу жайна хьалха даьккхира-кх вай, дийшира-кх вай. ТӀаккха иза цхьа сокращённый Бухари, Муслима барт хилла долу хьадисаш дара. Яра цул а доккха жайна ду, цул а доккха жайна ду, окху чохь Бухари, Муслим дерг, кхидерш долуш ду, ша Ӏелимаш нах, фикъхӀангахь болу Ӏелим нах буй, цара шайн Ӏилман тӀехь лелош хилла долу хьадисаш кху чохь ду-кх, доцца дийцича. Цара операци деш хилла, цара далош хилла, цара и товш хилла долу хьадисаш кху чохь. Цундела хӀинца хьо, масалан, доцца аьлча, хӀинца Ӏелимаш наха цхьа хӀума хьахдича, иза мичара хьахдина, примерно кхетам хир бу-кх хьан, яра хьадисашка ладоьгӀча. ТӀаккха иштта жайна ду яра ша. ТӀаккха, иншаллахӀ, тахана дӀадолор ду вай, Дала мукъалахь, вай доьшучу хенахь, хӀинца иштта цхьа агӀо хуьлу, хӀинца, масалан, цхьана хӀуманах лаьцна. И цхьана хӀуманах лаьцна хьадисаш чекхдаха хьовсур ду вай цхьана дийнахь. Масалан, хуьлу 10 хьадис, хуьлу 15 хьадис, хуьлу, масалан, дукха деха даха а ца деш, вай ифтарана, йисана йолу ханна пайдехь дӀа а хьош, беркатехь дӀа а хьош, хӀума дийр ду-кх вай, иншаллахӀ, хӀора дийнахь, Дала мукъалахь. Ткъа цунах вай, иншаллахӀ, уггар хьалха сайна, шуна пайда хилийра сатуьйсу, тӀаккха жимма динца бала болуш болчу нахана пайда хир бу-кх цунах, иншаллахӀ. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай болх беркате бойла, сийлахьчу АллахӀ Дала яра мажлис Ӏилман мажлис йойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай шен къинхетам бинчарах, тӀаккха малайкаша доӀа динчарах а дойла-кх вай, хьадисехь ма-дарра. ТӀаккха иштта доцца аьлча, иза дара. Юха яра ша жайна вайн ма-хаъара фикъхӀ ма-дарра ваийлина жайна ду яра. То есть цӀано ян тӀе дӀадола а делла, цул тӀаьхьа ламаз эцар, цӀано яр, ламаз эцар, тӀаккха боьха ерг, цӀена ерг, юха ламаз, азан дар, маьждигаш, иштта, цу тӀера иштта дӀадоьдуш ду иза. Цул тӀаьхьа марха а догӀу, цу юкъе мархана тӀе кхача мега вай. ТӀаккха и марха хьалха деккхича, ца деккхича бохуш ойла еш вара со хьалха вай ма-дарра. Амма дуьххьара тӀера дӀаваха гӀоле хетара суна жайна дӀадола а дина дуй. Вай хӀунда аьлча марханах лаьцна дуккха дийцина вай, дуккха хьеха а дина вай, марханашах лаьцна иштта марха долалучу хенахь дукхачу хьолахь дуй. Цундела кхин керла цу юкъахь хӀума хир дац, вай хьалха дийцинчул сов. Цундела ша жайна дӀадола а дина, хьадис вайна хазар долуш, оцу хьадисах вай пайда оьцур болуш. ТӀаккха цхьа хӀума ду, шайна цхьа хӀума хезнехь нагахь санна, шаьш, масалан, хӀинца вай бусулба нах ма дай вай, а вай пайда эца дезаш ду массо а хенахь а. Вай цхьана меттехь латта дезаш дац, вай пайда эца дезаш ду вай. ТӀаккха вай пайда оьцуш хилча тахана, я жайни тӀера эца беза ахь, я хьехаме ладогӀа деза ахь, я хьадис Ӏамо деза ахь, я тафсир деша деза ахь, я Къуръан Ӏамо деза ахь, иштта бен хуьлуш дац Ӏилма. Ткъа цундела жим-жима хуьлуш ду иза. ТӀаккха, масалан, шена цхьа хӀума хазахетта, я цхьа хӀумах, хӀинца вай дуьйцуш долу хӀуманна тӀе вай мажлис юкъера эр ду-кх вай, шен цхьа хаттар кхолладелла, шен кхидӀа вахана лаха а мегар ду, талла а мегар ду, хатта а мегар ду, юхаверза а мегар ду, окху чохь микрофон хьайиллина вистхила а мегар ду. То есть и агӀонаш йолуш ю-кх вай, алхьамдулиллахӀ. Ткъа цундела и Ӏилма дуй, Ӏилмангахь бусулба саг самел волу, цунна пайда хуьлу, цунна динана а пайда хуьлу, цунна эхартана а пайда хуьлу, цунна дуьненна а пайда хуьлу цунах. Цундела вай пайда оьцуш хила дезаш ду вай, ала гӀерта со. Вай пайда оьцуш хила дезаш ду тахана, «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», боху Дала Къуръан чохь. Хьо дагадоккхуш хила, хьо дагадаккхар бусулба нахана пайда бо хьуна. Ткъа цундела иза Ӏелимаш наха массо а лелош хилла хӀума ду иза. Масалан, тахана хӀинца аса Бухари жайна дийци-кх, масалан, маьждиг чохь. И Бухари дешна Ӏад Ӏаш ца хилла-кх Ӏелим наха, масалан. Кхидерг доьшуш хилла, иза юха доьшуш хилла, иттуза дешнарш бу, бӀозза дешнарш бу, масалан, боху вай цхьа жайна. Ткъа цундела Оцу тӀехь доьзна ду-кх вай дин, хьехам бар, пайда бар, дагадаккхар, хьалха хезнарг хьуна юха ца хезаш хуьлу, ахь пропустить хилла юха керла хезаш хуьлу, тӀаккха ахь 10 чохь Ӏамийна хилларг юха керла долуш хуьлу, цундела вайн массарна уггар хьалха сайна а пайда хуьлу, шуна а пайда хуьлу аьлла, хӀоттийна-кх ас хӀара мажлис дуй. АллахӀ, сийлахьчу АллахӀ Дала беркате дойла-кх иза. Иштта хьал ду. ТӀаккха тахана, иншааллахӀ, тахана эха сахьтехь хьадис доьшур ду вай. Ас хьадисаш, доцца далийнарг мила ву хьахор ду шуна, иза гӀийла делахь дацахь хьахор ду шуна. ТӀаккха Бухари, Муслим дуй аьлча вайна иштта, уьшта хууш ду хьадис бух болуш дуй. ТӀаккха кхидӀа дерш, яра, ша яра жайна, ас доьшуш долу жайна Махир Фахьл бохуш, тахана лору волуш волу, мухьаддис волуш, Ӏиракъера волуш Ӏилма стаг ву, цо тахькъикъ йина жайна а ду иза. ТӀаккха цуьнан тасхьихьана тӀе товжар ду вай. Иштта хьал ду. ТӀаккха яра жайна, иншааллахӀ, дӀадолор ду вай, иза Китабу ТӀахӀарати дӀадолош ду. Китабу ТӀахӀарати дӀадолош ду. Ас хьадис доьшур ду шуна, хьадисан маьӀна дина со дехьа вер ву шуна, тӀаккха шайн цхьа хьахда оьшу аьлла хеташ долу хӀума кора доцца хьаха а деш. Дукха а ца дуьйцуш, хьадис иштта, хьадис хьаэца хьовсур ду-кх, хьадисе ладугӀуш, хьадисах пайда эца хьовсуш, хӀума дийр ду-кх вай кху мажлисашкахь. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ العلامة الزاهد الناسك شمس الدين أبي عبد الله محمد بن يوسف ву-кх иза. Да, محمد بن الشيخ الصالح عماد الدين أحمد بن الهادي. Ахьмад ибн Абдил-ХӀади ву иза, амма цуьнан цӀий евзаш нахана юкъахь яьржинарг Ибн Абдил-ХӀади олуш хилла-кх цунах оцу Ӏелим стагах. Ткъа цо ша хьахдо, жайна долочунна хьахдо цо ша иза, ша фикъхӀангахь бусалбачу нахана оьшуш долу хьадисаш вовшах тоха хьаьжнера ша, царна коьртаниг вовшах тухуш аьлла. Иштта дӀадоладо цо шен жайна, цул тӀаьхьа Китабу ТӀахӀара олу цо. ТӀаккха Китабу ТӀахӀара аьлла жайна дӀадоладо цо Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадис тӀера. Ас хьадис терах хьахор ду шуна ас, и шен хьадис юхаверза луучо, талла луучо, цунна атта хир долуш. Хьалхара хьадис ду. عن أبي هريرة رضي الله عنه سأل رجل رسول الله, Делан элчане хеттира боху цхьана саго. قال: إنا نركب البحر ونحمل معنا القليل من الماء, аьлла. Тхо хуьлуш хуьлу хӀордан новкъа арадовлуш хуьлу тхо хӀорда тӀехь. ТӀаккха ونحمل معنا القليل من الماء, цӀена хи мала йиш йолуш ду, хи кӀезиг хуьлу тхоьгахь, тхайцани. فإن توضأنا به عطشنا, оха ламаз эца тхо гӀуртахь, хьагало тхо, дӀакхачале. То есть хи дайа йиш яц тхан, цӀена хи дайа йиш яц тхан. أفنتوضأ من ماء البحر؟ ТӀаккха Делан элчане хоттуш ву-кх иза. ТӀаккха Делан элчане хоттуш ву иза, أفنتوضأ من ماء البحر аьлла. ХӀордан чуьра хи цани, дуьра хи цани ламаз эца йиш юй тхан аьлла. Хьовсалаш. Ламаз, кхузахь дуьйцуш дерг хи ду-кх хӀинца, оцу хӀордан хи хьукам ду-кх кхузахь дуьйцуш дерг. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هو الطهور ماؤه الحل ميتته, аьлла. ТӀаккха هو الطهور ماؤه الحل ميتته. Иза цӀена ду хьуна боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хи цу чуьра цӀена ду хьуна, цу чохь елла йолуш йолу хӀума яа мегаш а ду хьуна аьлла, Делан элчано хьадис хьахадо. И хьадисо, кху хьадисо гойтуш долу ши хьукам ду. И ши хьукма иза ша хӀордан хи ламаз эцарна, лийчарна цӀена хилар ду, уггар хьалха дуьра делахь а. ШолгӀа дерг, цу чохь елла йолу, къе елла йолу хӀума юй, масала, урс хьакхаза, къе елла йолу хӀума хӀордан чохь Ӏаш йолуша, цу чохь дахар дӀадоьдуш йолу хӀуманаш яа мегаш хилар хьадис хьукма ду кху чохь. الحل ميتته аьлла. Цу чохь къе елла йолу мел йолу хӀума яа мегаш ю аьлла, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла цунна. То есть шега хеттинчул а сов жоп делла цунна. Царна дуккха а пайда хир болуш долу хӀума ду иза, вай умматан доккха пайда хилла хӀума ду иза. ХӀунда аьлча хӀордан чохь елла йолуш йолу хӀума, масалан, хьал тӀебаьлла Ӏелаш бу-кх чӀера, масалан, бала белла. И хьаъ эца баа йиш йолуш ду вай. Иза Ӏилманчашна юкъахь къовсам болуш хӀума дац. То есть иза хӀордан чохь ехаш йолу хӀуманаш юй, арахь ехаш йоцуш, хӀордан чохь ехаш йолу, хӀорда ца хилча ца мегаш йолу хӀуманаш ю-кх уьш, акхаро ю-кх уьш. Уьш яа мегаш ю вайн. Иза къе еллехь, тӀе урс хьакха езаш а яц уьш, доцца дийцича дуй. Иза кху хьадисехь де, яра хьадис имам Ахьмада далийна, Абу Давуда, Ибн Маджас, Насаис далийна, Бухаричо тӀечӀагӀдина хьадис а ду иза. ТӀе яра хьадис дукха Ӏелимаш наха бух буй, хин бух лаьцна, И хи цӀена хилар бух лаьцна хьадис а ду хӀара, коьрта хьадис, хьадис ду хӀара, и хи цӀена хилар хьокъехь. Баракаллаху фикум. Иза дуьххьара хьадис дара. ТӀаккха кхузахьа, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Яра хаттарш дуьтур ду вай, пока вай хьадис дуьйцуш юкъана хаттарш дуьтур ду вай. Цул тӀаьхьа со хьожур ву шуна. Но единственное, окху цхьаммо эли, пришло время поститься, аьлла. Пришло время поститься. Марха даста хан хаьчча боху хир ду-кх иза, цӀахь хир ду-кх иза, скорее всего. ХӀинца уже марха даста хан хила мега цӀахь. Точно ца хаьа суна, если саг валахь аьлла, билгал хир ду со, жимма хьажам хьаьжнера со. Хенаш юй, марха достучул хенаш. ХӀинца цӀахьа суна схьахетарехьа, марха даста хан хила мега хӀинца. Или хуьлуш хила мега-кх. Аллаху аӀлам. Вуьшта Европехь кхин а дуккха тӀаьхьа ду, кхин а дуккха тӀаьхьа ду, цхьа ши сахьт ду моьтту суна Европехь марха даста кхин. Иштта хьал ду. И дӀаделира. Цул тӀаьхьа Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадис ду, Делан шолгӀа долу хьадис ду, قال: قيل يا رسول الله، أنتوضأ من بئر بضاعة, аьлла. И колодец хилла БудоӀа олуш. Колодец хилла, оцу чуьра ламаз эца бакъо юй тхан аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу колодец чуьра ламаз хи эца, хи цӀена хир дарий те? وهي بئر يلقى فيها الحيض والنتن ولحوم الكلاب. Оцу чу ца кхуссуш хӀума а ца хилла, оцу чу ЦӀена хилар барам дийша хьадис ду иза. Иза имам Ахьмадс, Абу Давудс, Насаис, Тирмизис далийна хьадис ду иза, Тирмизис мегар долуш хьадис ду аьлла. Ша, ну, дуккха а некъаш царна деана хьадис ду иза, магош, сецца хьадис ду иза. Иза кху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду вайна? И ша хи дуккха а хилча, и мел дукха хила деза а дуьйцур ду вай, и хи дуккха а хилча, и хӀумо баьхьош ца хилар, чу хӀума йожарха, и ша хи баьхьалуш ца хилара гойтуш хьадис ду иза. Хи дуккха а хилча баьхьалуш дац иза. Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхоалгӀа долу хьадис ду, Ӏабдулла ибн Ӏумара дийцина хьадис ду, кху чохь деана: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الماء وما ينوبه من الدواب والسباع, аьлла. Хих лаьцна хеттира боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цу чу акхаро тӀе а оьху, цу чуьра хи мала а молу акхарош, масалан, хуьлу-кх цхьа ишал хуьлийла иза, я цхьа, масалан, цхьа озеро тайпа хӀума хуьлийла иза. ТӀаккха иштта хишах лаьцна Делан Элчане хеттира боху. Цу тӀе тӀеоьхуш йолу акхарой, цара баьхьадой техьа и хи аьлла. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делира боху, и баьхьалуш йолу и барам мел бу. إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث, элира боху Делан Элчано. Ер ду кхузахь Ӏеламнаха хьаэцнарг. И хи къуллатайн, то есть ши бочка эр ду-кх вай цунах. Шин бочкел сов долуш делахь, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баьхьалуш дац элира боху. Иза барам бу иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоттийна барам бу иза, ткъа Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу и ша, масалан, мел бу и барам. Цхьаболчара 200 литр аьлла, цхьаболчара дукха аьлла, вукхара кӀезиго аьлла. Ша иза, муха оцу наха, хӀинца 200 литровый бочка муха хир дара, масалан, иштта оццул барамал хи хилча, хӀинца и хи, цу чу хӀума йоьжжа, масалан, цу чу хӀума йоьжжа, и хи хийцалахь нагахь санна, и хийцалахь нагахь санна, и хи баьхьаделла лоруш ду. И хийцал, то есть кӀеззиг хӀума иза хилча, асар йина доцуш, я хьожа ца хийцан цо, бос ца хийцан цо, цхьа Ӏам ца хийцан цо, и цунна асар цо йина ца хилча, тӀаккха боьха лоруш дац и хи. Цундела Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, то есть шорта долуш долу хи ду-кх иза. Тахана, масалан, цхьа гӀу хуьлийла иза, я цхьа ишал хуьлийла иза йоккха, масалан, я чохь хи долуш, масалан, цхьа хи гулделла меттиг хуьлийла иза, я озеро хуьлийла иза, масалан. Иштта йолу меттигаш, то есть хиш ду-кх уьш, да, дуккха, доккха долу хи ду-кх иза. Иза, масалан, иза цхьа арахь гулделла доккха хи ду, масалан, и цу тӀе цхьа жӀало дан диъ-диъна тӀе хи мел и-кх, масалан. И баьхьалой и хи, то есть иза ду-кх кхузахь долуш долу хаттар. Баьхьалой и хи, масалан, мел дерг, ткъа Делан Элчано дуккха а хилча баьхьа ца ло аьлла. И хи дуккха а хилча баьхьа ца ло, цо цигахь йина асар яцахь, масалан, бос хийцабелла, я чам хийцабелла, я ша и хи долчу дӀадаьлла хӀума дацахь цигахь, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, иза и хи баьхьалуш дац аьлла цо. Иза кху хьадисо коьрта гойтуш долу хьукм иза ду. Вай хи, масалан, хи дуккха а хилча, и баьхьалуш ца хилар. ТӀаккха хӀара хьадис хьокъехь Хьакимс аьлла, иза Бухари, Муслими условишца догӀуш хьадис ду. И хьадис сецца хьадис ду. ТӀаккха бух болуш хьадис ду аьлла. Иза кхоалгӀа долу хьадис дара. Звук яц боху. Юьйту хьайна звук YouTube чохь? Телефон тӀе дӀахаьддира иза. Всё. ДиълагӀа долу хьадис чохь боху, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه», аьлла. Иза хинах лаьцна ду. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтташ долу хи чу хьатта ма тухийла аш боху, я хьашт кхочуш ма дойла аш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Лаьтташ долу хи чу, масалан, хӀинца и вай ма-аллара, гулделла лаьтташ хи ду-кх арахь. ТӀаккха я, масалан, цхьа луьйчу меттиг ю иза нехан, масалан. Лаьтташ долу хи чу, то есть дӀадоьдуш доцуш долу хи ду-кх иза, оцу чу хьашт кхочуш ма дойла аш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Даим лаьтташ дерг аьлла цо, الذي لا يجري, лелаш доцуш долу, ثم يغتسل فيه. Цул тӀаьхьа ваха а вахана цу чу лийча везар ма вуй, я нах лийчуш ма буй цу чу, я нах лелош ма дуй и хи боху ду-кх иза. ЦӀано еш лелош ма дуй и хи. ТӀаккха яра Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду, бух болуш. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь аьлларг, и ша и хи баьхьдар ду. И хи баьхьдар ду, тӀаккха и мегаш ца хилар ду, хьашт кхочуш дан мегаш ца хилар ду, лаьтташ долу хи чу. Лаьтташ долу хи иза делахь. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду, лелаш долу хи чу иза асар еш ца хилар гойту цо. И лаьтташ делахь цо асар йо, лелаш делахь цо асар ца йо-кх цунна. И дӀадоьдуш делахь хи, масалан, речка делахь, татол делахь, цо асар ца йо цунна. Амма лаьтташ долу хи Делан Элчано баьхьа ма де аьлла. ХӀунда аьлча иза оьшуш ду, и чохь нах луьйчуш бу, я нах цӀано йо цу чохь, ламаз оьцу, лийча а луьйчу, цундела цу чу хьашт кхочуш ма де аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза Ӏелимнаха, и ша и хи кӀезиг хилча, цо, масалан, бос хуьйцахь, я чам хуьйцахь, цо цхьа сифатах, то есть оцу хин сифатах сифат хуьйцахьа, иза цо хи баьхьдеш хилар гойту аьлла. ПхоьалгӀа долу хьадис Мухьаммад ибн Ӏаджланас дийцина хьадис ду, سمعت أبي, шен дас дуьйцуш хезира шена, Абу ХӀурайрас дуьйцуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا يبولن أحدكم في الماء الدائم». Иза хьадис ду, пхоьалгӀа долу хьадис, лаьтташ долу хи чу хьашт кхочуш ма дойла аш, «ولا يغتسل فيه من الجنابة», аьлла. Кхин цхьа хьукм ду кхузахь тӀекхетта, цу чохь тӀера хи доккхуш лийча а ма луьйчийла аьлла. ТӀера хи доккхуш лийча а ма луьйчийла аьлла. и оцу хи чу, масалан, оцу хи чу дӀа а хӀоьттина, тӀера хи доккхуш лийча а ма луьйчийла аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху. ТӀаккха яра хьадис имам Ахьмада далийна, имам Ахьмада, Абу Дауда, Насаис далийна хьадис ду. ТӀаккха окхо гойтуш дерг хӀун ду вайн, ша иза, масалан, хи тӀера доккхуш долу хи цу чу ван оьхур ма дай, то есть хьо хи тӀе доьжна а волуш, цу чохь лаьтташ долу хи чу лийча ма лийча боху, хьо лийча гӀерташ валахь, цу чуьра хи хьаэций, хьан юьстах валий луьйчу хьо, масалан. ТӀаккха иза кху хьадисо, вукху хьадис чохь ца хилларг жимма тӀетоьхна, иза оцу чохь тӀера хи даккха мегаш ца хилар, лаьтташ долу хи чохь тӀера хи даккха мегаш ца хилар. Иза цо бехьдеш хилар. То есть и хи цо бехьдеш хилар гойту-кх цо. Валлаху аӀлам. ЯлхолгӀа долу хьадис ду, Муслимса дийцина хьадис ду, яра Букайр ибн ал-Ашаджигара, тӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина хьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم, боху кху хьадис чохь, في الماء الدائم وهو جنب. Иштта вай хӀинца хьалха хьахдина долу хьадис санна ду иза, лаьтташ долу хи чохь лийча ма луьйчийла шу боху шайн тӀедоьжна хи а долуш. ТӀаккха хеттира боху: كيف يفعل يا أبا هريرة, тӀаккха муха лийча веза аьлла. ТӀе хи доьжна волу саг муха лийча веза иштта хьолехь аьлча, цо элира боху: يتناوله تناولا аьлла. ТӀаккха чуьра хи хьа а оьцуш, шена тӀе дуттур ду цо аьлла. Но цу чохь луьйчур вац иза аьлла. Иза хӀинца вай дӀадахана долу хьадисехь санна, цо гойтуш дерг и хи, масалан, тӀе хи доьжна а волуш, цо цу чохь лийцича, цо и хи, то есть мегаш ца хилар ду-кх иза. Делан Элчано ца магадина-кх иза. Делан Элчано ца магадина, лаьтташ долу хи чохь, хи лаьтташ долу хи чохь тӀера хи доккхуш лийча. Валлаху аӀлам. ТӀаккха قال علمي والذي يخطر على بالي أن أبا سعيد, иза элира вай, كان. ТӀаккха кхузахь кхин цхьа хьадис ду, Ибн Ӏаббаса дуьйцуш хезира шена аьлла, кхин цхьа хьадис далийна кху, яра имам Ахьмада риваят ю яра, цхьаболчара гӀийла ду олира. ТӀаккха, но сацош хьадис ду яра. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يغتسل بفضل ميمونة аьлла. Ша хӀинца как бы яра хьадис сенах лаьцна ду. Яра хьадис ша лелийна долу хи дуй, цхьаммо тӀера, масалан, луьйчуш, эр ду-кх вай цунах. Луьйчуш лелийна долу хи кхин леладан йиш ю яц аьлла. Цу хьокъехь, масалан, цу хенахь вайн ма-хаъара хан, хи кӀезиг хилла, тӀаккха и саг лийчина волу хи дуй, иза юха а лелош хилла-кх, луьйчуш лелош хилла-кх иза, масалан. ТӀаккха хӀинца тӀе душ принять деш эр ду-кх вай, цу хенахь цхьа сабанаш, шампунаш, тахана хилла долу хӀуманаш ца хилла, хи тӀе хоьцуш хилла-кх, хи чекхдоккхуш хилла-кх дегӀах дуй. ТӀаккха и хи, масалан, и ша хӀинца юха хи кхарза леладан мегаш ду, и дац аьлча, и мегаш ду. Просто хи кхорш валахь дуй, масалан. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хи лелош хилла, луьйчуш лелийна долу хи лелош хилла аьлла, Ибн Ӏаббасигара асар ю яра ян. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, леладора иза аьлла. ТӀаккха цунаха цо гойтуш дерг хӀун ду, ша хи, адам ша боьха ца хилар, наджас ца хилар ду, ша хӀинца как человек эр ду-кх вай. Цо чекхдаьккхина долу хи, масалан, цо хи кхорш чекхдаьккхина долу хи, ша наджас ца хилар гойту кху хьадисо. ТӀаккха бархӀалгӀа долу хьадис ду, Симак ибн Хьарб Ӏикримас Ибн Ӏаббас дийцина хьадис ду. ТӀаккха فجاء النبي صلى الله عليه وسلم, масалан, иштта цхьа хи дара боху лаьтташ, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату, хӀусамнанош лелийна лаьтташ хи дара боху цхьа тас чохь. Делан Элча, Ӏалайхиссалату, шен ламаз эца хьавеара боху, ليتوضأ منها أو يغتسل. Я хи кхарза, я ламаз эца хьавеара боху. ТӀаккха цуьнга элира боху: يا رسول الله، إني كنت جنبا, аьлла. Ша тӀе хи доьжнера, элира боху. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء لا يجنب, аьлла. Хьо тӀе хи доьжна хьо хиларха, ахь лелийна долу хи ду иза, тӀе доьжна хиларха, ша хи баьхьа ца ло, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хи баьхьа ца ло, ша хи наджас ца долу аьлла. Иза имам Ахьмадс, Абу Даудс деана хьадис ду, Тирмизис ва Насаис, Ибн Мажас далийна хьадис ду иза. ТӀаккха яра, ну, цхьаболчара мегар дуй, даций аьлла хьадис ду, амма сецца хьадис ду, иза Ӏелимашна ма-аллара. Сецца хьадис ду. ТӀаккха иза кхо гойтуш дерг иза ду. Кхо гойтуш дерг иза ду, ша адам ша наджас ца хилар ду, ша, то есть бусалба саг наджас ца хилар ду. ТӀаккха и цо, масалан, лелийна долу хи кхин леладан йиш хилар гойту цо. Валлаху аӀлам. ТӀаккха юха 40 سنة хьажалахь. Яра Хьумайд ибн Хьимйарис дийцина хьадис ду: لقيت رجلا صحب النبي صلى الله عليه وسلم, ислогӀа долу хьадис ду яра. Шена Делан Элчан сахьабаш, Делан Элчанца лелла волу саг дуьхьал кхийтира шена бо, أربع سنين, 4 шарахь, لقيت رجلا صحب النبي, Делан Элчанца 4 шарахь лелла саг дуьхьал кхийтира шена, كما صحبه أبو هريرة, Абу ХӀурайра санна саг дуьхьал кхийтира шена, فنهى رسول الله, цо элира бо Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, ца магадора аьлла элира боху цо. Ца магадора أن تغتسل المرأة بفضل الرجل أو يغتسل الرجل بفضل المرأة وليغترفا جميعا. رواه أحمد، أبو داود، وهذا اللفظ والنسائي, яра Абу Давудс, Ахьмадс далийна хьадис ду. ТӀаккха кхузахь яра муьлха саг ву, ша дийцина хьадис дийцина саг муьлха ву, билгал вац. Кхузахь хӀун ду деанарг? ХӀинца вай дийцина дерг дарий, масалан, ша леладан мегаш хилар аьлла долу хьадисаш дара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина. ТӀаккха иза кхузахь деанарг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, то есть тӀаьххьара зама ю кхера, Делан Элча дӀакхалхале тӀаьххьара зама ю яра, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магадора боху боьрша саго лелийна долу хи зудчо леладар, то есть тӀера хи доккхуш лелийна долу хи дуй, иза боьрша саго, то есть цӀийндас лелийна долу хи зудчуьнга лелада, я зудчо лелийна долу хи цӀийндас лелада ца магадора боху, وليغترفا جميعا. Цо алар, цу чохь а ца луьйчуш, хьа а оьцуш лийца аьлла. Хьа, иза Делан Элчано деш хилла долу, массо а хенахь деш хилла насихьат ду иза. То есть иза ша хи аьтту балехь, хи бехьа а ца деш, чуьра хьа а оьцуш лийча аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олар боху. Иза, муха олу цунах ала, ша муха дан деза иза? Муха, цунна тӀехула в основе Ӏелимашна юкъахь разногласие цу тӀера хьан ю иза. То есть цхьанхьа Делан Элчано кхузахь, окху хьадис чохь Делан Элчано ца магадо иза, нахьа, нехьи дина аьлла деана, Делан Элчано ша хӀинца и зуда лийчина долу хи леладар, или, ну, лелийна долу хи ду-кх иза, лелийна долу хи лийча леладар, ца леладар. ТӀаккха кху хьадисехь деанарг ма леладе, чуьра хьа а оьцуш лийча аьлла. Ну, иза муха дича, цӀенагӀа дерг, дикагӀа дерг, аьтту белехь лело дезаш дерг ду иза. ТӀаккха дехьа дерг Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе Ӏоттаделла долу хьал дара дийцинарг. То есть иза мегаш хилар ша указывать деш дара дехьара хилла долу хьадисаш. Кхузахь дерг Делан Элчан нехьи ду, Делан Элчано ша ма де, чуьра хи хьа а оьцуш, иштта лийча аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, или иштта леладе аьлла. Аллаху аӀлам. ТӀаккха итталгӀа долу хьадис, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь хӀинца хиш, хӀинцалц вай дийцинарг хиш дара, доцца. ТӀаккха хӀинца طهور إناء أحدكم бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله سبع مرات أولاهن بالتراب. Кхузахь пӀекъах лаьцна, и пхьегӀа цӀена муха йо цу чу, масалан, цу чу жӀало мотт хьаькхнехь. Делан Элчано бо, Ӏалайхиссалату вассалам, то есть цӀаналлах лаьцна ду кхера, масалан, пхьегӀаш ма хилий цу хенахь лелош, тасса хилла, кхидерг хилла, цу хенахь, масалан, иштта хилла-кх хьал, хӀинца иштта дацахь а. Дан Делан Элчано бо, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, шу жӀаьла да ден шу пхьегӀан чу мотт хьакхахь нагахь санна, юьлийла аш иза бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ворхӀуза. أولاهن بالتراب. أولاهن بالتراب. Дуьххьара шаьш юьллучу хенахь латта хьокхуш а юьлийла аш иза бо. То есть цхьа уза латта хьаькхна, юха ворхӀуза йилар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу амар ду иза. И хьо пхьегӀа цӀано лууш валехьа, жӀало мотт хьаькхинчуьнга я жӀало хи мелчуьнга, масалан. И хьадис Муслимс деана хьадис ду. ТӀаккха кхин цхьана риваятехьа, я хьалхох, хьо цӀаночу хенахь дуьххьара хьокхийла цо, я тӀаьххьара хьокхийла цо аьлла латтан царний. ТӀаккха, إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبع مرات. Цхьайолчу меттехь латта хьахдина а дац боху. Цхьайолчу меттехь латта хьахдина а дац, Бухари, Муслим чохь еана риваят чохьа, жӀало хи малахьа, нагахь санна, я жӀало мотт хьакхахьа, иза ворхӀуза юьлийла аш аьлла, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта деана ду. ДӀахецна эр ду-кх вай цунах цкъа, латта хьахдеш доцуш. Иза жӀал, именно жӀал, жӀало мотт хьаькхча, я жӀало туй хьаькхча, жӀал хьакхаделла йолу меттиг ю иза. Кхин акхаронаш хьакхалуш дац шуна иза. Именно жӀалах гӀуьртина ду иза, хӀунда аьлча жӀалаха Ша деана ду-кх и цунна шетта боьха хилар, тӀаккха и нажас хилар, тӀаккха и тӀаьхьа кхочу ламазан мегаш ца хилар, тӀаккха и бедар тӀе цо мотт хьокхахь, цо мичча а мотт хьакхахь а, то есть цо пекъан тӀе хьакхахь, гӀумагӀ тӀе хьакхахь, иза цӀано езаш ю-кх иза доццийцича. И цо оцу хьадисо гойтуш дерг иза ду. ХӀара хьадис ша Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. Иза пхьегӀа цӀанъярх лаьцна хьадис ду. Делан Элчане деана. Юха 11-гӀа долу хьадис ду, Абу ХӀурайрас дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла иштта: «إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم», мотт хьокхахь, жӀало мотт хьокхахь шу пекъан чу, «فليرقه», боху цо. ДӀакхуссийла аша цу чохь ерг, то есть хи дуй, масалан, дӀакхуссийла аша иза боху, «ثم ليغسله», цул тӀаьхьа ворхӀаза йила а йилийла аша иза. Кхо гойтуш дерг хӀун ду, цу чохь долуш долу хи а дӀакхосса дезаш хилар. Иза мегаш ца хилар дуй. ТӀаккха 12-гӀа долу хьадис ду, цунах терра Делан Элчано, Абу ХӀурайрас дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «يغسل الإناء إذا ولغ فيه الكلب», иштта пхьегӀа чу мотт хьакхахь жӀало, иза ворхӀаза йила езаш ю шуна, «أخراهن أو أولاهن», хьалхара я тӀаьххьара латтанца а цӀанош, латтанца, латта а хьокхуш. «وإذا ولغت فيه الهرة», кхузахьа цициг хьахдина, цицко мотт хьакхахь, цицко малахь, «غسل مرة», боху. Цхьа оза йилчхьана тоьаш ю иза. То есть кхечо, масалан, цхьа мотт хьаькхина, цхьа хьайн боьха хетахь, кхин йолу хӀумано, иза цхьа оза цӀаничхьана йолуш ю, тӀаккха, амма ша хӀинца и меттиг юй, масалан, Абу Давуда боху: «وإذا ولغ الهر غسل مرة», мавкъуф ду боху цо. Иза мавкъуф, Делан Элчан къамелах дац иза, сахьабичун къамелах ду иза боху. И дош дуй ша, и дош алар. ХӀунда аьлча ша цициг цӀена хилар да ма дийний, тӀаккха цицко мелча Делан Элчано мелла аьлла а деана. Иза хьадогӀу вайн хӀинца. 14-гӀа хьадис чохь оцу Кабшато дуьйцу, КаӀб ибн Малик йоӀ ю яра, иза Абу Къутадай, ибн Аби Къутадай хӀусамнана яра боху. ТӀаккха أن أبا قتادة دخل عليها, шен цӀийнда чу веара боху цо, оцу Кабшато дуьйцу. Шен цӀийнда чу веара боху, قالت: فسكبت له وضوءا, ламаз эца хи дуьттира ша цунна боху. فجاءت هرة تشرب فأصغى لها الإناء. Цициг деана, хи мала деара боху ша цунна хи дуьттича. ТӀаккха цо цунна и чами балехь, кад балехь, иза вахьтаӀбира боху цуьнга хи малийта. Цо хи мелира боху. قالت كبشة: فرآني أنظر إليه. Ша шега цецъяьлла дӀахьоьжуш гира боху цунна, бӀаьрг кхийтара боху. فقال: أتعجبين يا ابنة أخي؟ Цецъюьйлий хьо ша, ша динчохь, элира боху цо. قلت: نعم. Ша цецъяьлла элира боху. ТӀаккха цо элира боху, то есть элира шен цӀийндас аьлла-кх Аба Къатадас. إنها ليست بنجس аьлла. Шена хезна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш, цицка нажас дац аьлла. Цицка нажас дац шуна. إنها هي من الطوافات، إنما هي من الطوافات، من الطوافين عليكم أو الطوافات аьлла. Иза шун гондахь хьийзаш йолу, массо а хенахь шун гондахь хьийзаш йолу акхаронах акхаро ю иза, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо боху, и хӀун боху ду иза, массо а хенахь цунах ларвелла, ларлойла а дац боху ду иза. Массо а хенахь шун гондахь хьийзаш, то есть чохь лелош акхаро ю иза, тӀаккха шун йисте дӀа ца йолу акхаро ю иза, иза цӀена ю иза, элира боху Делан Элчано. Иза Тирмизи чохь деана риваят ю яра. ТӀаккха и хьадиса бух болуш хьадис ду, ма хаари. ТӀаккха Тирмизис, Бухари чохь, Муслим чохь дийцина хьадис ду иза. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду, цициг цӀена хилар гойту цо. Цициг цӀена хилар, цицка новкъа ца хилар, цо мелчера шура мала мегаш хилар, тӀаккха цуьнга хи чу, масала, хи малийта мегаш хилар гойту цо кху хьадисо. ТӀа тӀаьххьара хьадис ду вай тахана хьаоьцур долчу, 15-гӀа долу хьадис ду, яра оццунах хишах лаьцна, или ша тӀахаратах лаьцна. Анас ибн Малика ваха дуьйцу хьадис: جاء أعرابي فبال في طائفة من المسجد فزجره الناس. Цхьа акха Ӏарбо ван вена, цо шен хьашт кхочушдира боху маьждиге, угли дӀа а вахана. ТӀаккха فزجره الناس, нах хьаллилхина цунна тӀебевдира боху. И сацо. فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано собар де элира боху. فلما قضى بوله, ша деш дерг дина вала ма ваьллехьа, то есть шен хьашт кхочушдина, жима хьашт кхочушдина-кх цо цу чохь. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء, Делан Элчано цхьа ведар хи да аьлла, хи а дайтина, فأهريق عليه. Цу тӀе хи дуьттира боху. متفق عليه. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза. ТӀаккха и И Ӏарбо, то есть и акха Ӏарбо ван вина, цунна адаб девзаш ца хилла, цунна гӀиллакх девзаш ца хилла, цунна нахана юкъахь муха леза хууш ца хилла, цунна маьждиг хӀун ю хууш ца хилла цунна, то есть как бы цхьа отдельная территория юй, цхьа цӀена дуй, кхидерг дуй, иза хууш ца хилла цунна. И, соответственно, цо ван вина, цо шен хьашт кхочушдина, хьашт кхочушдича нах тӀебевдда, цунна тӀебевдча Делан Элчано шен хьашт кхочушдайта аьлла цуьнга. Юкъера ма ваккха, юкъера ваьккхича дукха зе хилла боху адаман. Адаман кхин а дукха зе хилла боху, хьашт кхочушдечу хенахь юкъера ваьккхича. ТӀаккха и цо гойтуш дерг хӀун ду? И хи тоьхча, и меттиг цӀанлуш хилар гойту-кх цо. Оцу тӀе, масалан, цо песок юй, цо, масалан, хьашт кхочушдина меттиг юй, и цу тӀе хи дуьттина-кх, хи дотта аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хи дуьттина, хи дуьттинчул тӀаьхьа и меттиг цӀена лоруш ю. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду? ТӀе хи ма дуьттинехь, и меттиг цӀанъялар гойту-кх цо, доцца дийцича, окху хьадисо. Ерша вай хӀинца дийцина долу хьадисаш, иза цӀано ярх лаьцна, я хих лаьцна, я пхьегӀах лаьцна, я дукха вай ша цӀано лаьцна, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, фикъхӀангахь Ӏеламнаха лелийна долу ахькамашах гӀуьртина долуш, я дукха вай, ахькамашах гӀуьртина долуш долу хьадисаш дара. Ткъа и хьадисаш дуккха а ду вайн ма-хаъара, цу хьокъехь деана, тайп-тайпана, массо а басахь деана хьадисаш дуккха а ду, амма вай окху чохь вай ма-аллара, кху хьехош дерш а, ша цхьа вайна цхьа пайда оьцуш долу ахькамаш дуй, фикъхӀангахь долуш долу ахькамаша тӀедужуш хьадисаш ду кхуьрш. Цундела уьш бен кху хьеха ца до кху чохь. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу, вай кхана пхьегӀашах лаьцна, муьлхха пхьегӀа лело йиш ю, яц, иза дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, цӀена ерг йоцург, тӀаккха цул тӀаьхьа уже ламаз эцар хир ду. Иштта вай, иштта вай ма-аллара, жимма хьаделла дезаш хьа а доьлхуш, ткъа шайн хаттар делахь, тахана вай дийцинчох хаттар делахь вай иза толлур ду, дуьйцур ду, именно вай хьехадина долу хьадисаш дарий цу хьокъехь лаьцна. Шайн ца кхеташ дисина хӀума делахь, иза хатта йиш йолуш ду шуна, баракаллаху фикум. ТӀаккха YouTube а сан летта ю шуна, цу чохь язъян йиш ю, тӀаккха Telegram чохь язъян йиш ю, шайн лаахь хаттар дала йиш ю, баракаллаху фикум. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيك. Марха ца кхобуш берш дин чуьра арабовлий боху. Марха ца кхобуш берш дин чуьра арабовлий аьлла Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, муха дийцича, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Иза ша пхеа бӀогӀа ма буй иза ислам дин тӀедухуш болу. Ткъа цунах Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла, дукхах болу Ӏеламнаха ша марха дитарх динах ца вуху аьлла цу тӀехь бу. ТӀаккха иза уггар чӀогӀа дерг ламаз ду, то есть ла илаха иллаллахӀ дӀадаьллачул тӀаьхьа ламаз ду, ламаз хьокъехь ма хаъара мела къовсамаш бу, тӀаккха закат хьокъехь къовсамаш бу, тӀаккха ламаз хьокъехь гуттаре и ламаз дитина волу саг кериста лоруш ву. А вуй кхидӀа долуш долу арканаш дуй, уьш дитарх динах вухуш вац аьлла дукхах болчара. Дитарх дуй. Масалан, закат шен хенахь дӀа ца луш, я дӀа ца луш тӀаьхьатоьттуш, я марха, я хьаж, масалан. Уьш, масалан, тӀаьхьатоьттуш, я керах ца долуш, дог ца долуш дуьтучуьнга иза кериста вац аьлла. Амма цо иза, цо и цунна инкарло еш елахь, кхаба оьшуш дац, палла ю, цхьа хӀун динг ду бохуш, цо иштта дуьйцуш делахь, тӀаккха иза кериста хир ву. Валлаху аӀлам. Даккхийчарах къа ду-кх иза доссийцича. Что делать, если жена совершает намаз, держит пост, а муж никогда не держит пост, не молится и не хочет Бог? Как его наставить на прямой путь? Валлахь, иштта волу сагаца вай ма-аллара, хӀинца вай хьеха ма-дарра, я марха кхобуш вацахь, ламаз деш вацахь, ду-кх, гуттаре а ламаз деш вацахь, цу сагаца Ӏен йиш яц цуьнга тоба дайтина, цо ламаз доладаллалц. Валлаху аӀлам. Можно ли копать нос во время поста? Можно. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Перекопать ца бичхьана. Можно, муха цунах ала, цу чу цхьа хӀума етта, цхьа легашка юьйцу хӀума тоха йиш яц мара чу. КӀорг чу хи кхерза йиш яц, амма, масалан, копать ца дан мегар ду боху ца дийцар. У меня вопрос, обязательно ли мужчина, желающий жениться на женщине, говорит о своём нездоровье, боху. Так. Ну, и ша, хӀинца, масалан, ахь дуьйцуш долу хӀума никахьах лаьцна, то есть ша хьахдан дезаш хӀуманчех далахь, хьахдан деза дера. Хьахдан деза. ТӀаккха, масалан, доьзалхо хуьлуш вац хаза, например. Я ший цхьа цамгар ю-кх цунна. Цу хьокъехь, масалан, иза хиъча ца яа йиш йолуш. То есть вот асар еш, эр ду-кх цунна, дахаран асар еш, цхьа лазар ду-кх цуьнгахь, я цхьа сакхт ду-кх цуьнгахь, масалан. Иштта долу меттехь, масалан, ког беккхина ву-кх иза, ког беккхина вуй ца олу цо, масалан, боху вай. Иштта долу хӀуманаш дӀаала дезаш ву иза. Къайладаккха йиш йолуш вац, я боьрша саг вац, я зуда яц. Валлаху аӀлам. Так, кхана, иншааллах, нийса 5 ма даьллехь, я 5 даллалц хьайел хьовсур ду вай, если цӀахь долуш долу, цӀахь болуш болу нах дукха ладугӀуш бу аьлла ца хета суна прямом эфире. Но муха дийча, ифтар даллалц хир йолуш иза, 5 даллалц латий хьовсур ду, иншааллах, анал сайна. Аллах реза хуьлийла, джазакумуллаху хайран. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илла анта, астагфирука ва атубу илайк. Тахана кху тӀехь тоам бийр бу вай. Алхьамдулиллахи раббил аламин. Ва алейкум ассалам.